bivanye nuko ibiciro vyagabanutse kw'isoko mpuzamakungu, nuko ibiciro byo kunguruza ibitoro mu gato biva ku mahinguriro bigana ku kivuko c'i Dar es Salaam vyagabanutse. Ibiciro bishinzwe mu gisagara ca Bujumbura ni uku gukurikira: essence ni amafaranga 4,000 y'amarundi kw'ilitiro, aho naho byahora ku 4,350, ubu bigiye ku 4,000 kw'ilitiro. Mazutu ni amafaranga 3,925 y'amarundi kw'ilitiro, aho naho byahora ku 4,235 kw'ilitiro. Uyu munsi bigiye ku 3,925. Peteroli nayo igiye ku mafaranga 3,905 y'amarundi kw'ilitiro, aho yahora igugwa amafaranga 4,250. Byumvikana ko ubu igiye ku mafaranga 3,905 kw'ilitiro.